Brang, bagi duit apa, Brang? Kita mau ke pasar ini. Dia ringan, udah tiris. Sejak abang di rumah mulu, anak kagak sekolah, kerjaannya pada ngelebok baik. Cepet habis kita makan nih, Bang. Bagi duit apa? Buruan ini, udah siang nih. Kita mau belanja, beli gula, kopi, teh. Udah habis semuanya. Beras udah habis. Pada habis semua, Bang. Bagi duit apa? Buruan. Lu mah enak. Kalau kerja, kerja ngebok bae. Pagi, siang, sore, ngelebok bae. Buruan nih. Gue beli ini buat masak tas siang. Cepetan. Diam bae kalau dimintain duit aja gitu dah. Oh, demen banget gua. Kalau masih duit, lu yang pasar nih. Tuh. Lu bosen gua masak mulu.